Tous les militaires de l'armée congolaise se trouvant dans différentes unités au Sud Kivu seront soumis à un contrôle biométrique pendant plus ou moins 2 semaines. Ce contrôle sera le départ de la détermination du nombre effectif, c'est-à-dire connaître ceux qui sont sur les fronts ou encore ceux qui sont tombés sur les champs d'honneur. L'annonce a été faite ce vendredi par le chef d'état-major des forces terrestres, le général Kaumbu Isidore, au terme de l'audience qu'il a eue avec le gouverneur du Sud Kivu, Théo Ngwabi Kassi. Comme vous savez, le commandant suprême a le souci majeur d'arranger la situation sociale des militaires qui se battent dans des conditions difficiles pour la paix dans le pays. Et il est conscient que la paix que procureraient les militaires, c'est ce qui va apporter le développement du pays, parce que sans la paix, on ne peut pas se développer. Nous avons des unités qui sont restées très longtemps sur le terrain, depuis que ces guerres ont commencé. Plus on dure sur les champs de bataille, plus les unités s'usent aussi. Il y a des décès, il y a des désertions, il y a des blessés qui sont plus opérationnels, d'où certaines unités ont perdu leur capacité. Et le commandant suprême, soucieux de régler ces problèmes des unités, a voulu qu'ils puissent savoir d'abord les militaires sont combien pour qu'ils puissent bien planifier. Malgré quelques difficultés auxquelles font face les militaires engagés dans la traque des groupes armés à l'est du pays, le chef d'état-major des forces terrestres se veut rassurant quant à la santé des militaires au Sud Kivu. Pour sa part, le gouverneur du Sud Kivu, Théo Ngwabi Kassi, lui qui a fait de la sécurité l'une des priorités au cours de son mandat, a salué la détermination du président de la République d'améliorer les conditions des militaires et policiers sur toute l'étendue du territoire national. Selon Théo Ngwabi Kassi, le social des hommes en uniforme occupe une place de choix dans les programmes d'action du chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo.